Dema we xweş be temaşevanên hêja. Bi xelekek nû a bernameya Pirsa Me Xelata We em îro dîsa pêşberî we ne. Îro em mêvanê bajarê Rimêlan in. Em ê xelkên Rimêlan bibînin, pirs û xelatên ku me amade kirine bi wan re parve bikin. Em ê pêşî binasin bê me çi pirtûk amade kiriye, ji bo ku mijara xwe jî nas bikin û gera xwe dest pê bikin. Her welatek bi şehîdên xwe hêzdar e. Her çiqasî zarokên wî welatî xwedî biryara serkeftinê bin, dê ew welat bêhtir nêzî serkeftinê be. Gelê Kurd jî bi saya şehîdên xwe îro roj heye. Yek ji rawestgehên qederguhêr di dîroka Kurd û Kurdistanê de Zîndana Amedê ye. Cihê ku lê zarokên Kurdan ji dijmin re gotin em Kurd in û em ê Kurd bimînin. Muzaffer Ayata rastiya Zîndana Amedê kiriye malê nivîsarên xwe. Yek ji berhemên wî yên nirxdar pirtûka Afirînerên Jiyana Pîroz e. Ev pirtûk di nava xwe de jiyana lehengên Zîndana Amedê dihewîne. Her stêrkek ji wan stêrkan serenavek ji serenavên vê pirtûkê ye. Dermafê jiyana Mezlûm Dogan de nivîskar di pirtûkê de wiha tîne zimên, Mezlûm ji nav gel derketiye. Nirxên gel ên berfireh bi kesayeta xwe ya sosyalîst a saxlem û hevgirtî re kiriye yek. Taybetmendiyên şexsî yên Mezlûm, jiyana Mezlûm a Kurd lê dewlemend, feyde û tevkariya Mezlûm a ji têkoşînê re, xwedî wê hêzê ye ku dikare rê nîşanî şervanên rizgariya neteweyî ya Kurdistanî û hemû şoreşgeran bide. Di rêya şoreşê de ku partiya me nasnameya xwe rast dît, bi xisleta şervanan xwe gur û pêç kir, bi mezlûman tê îfadekirin. Pirtûk ji weşanên Komîteya Xebatên Şehîdan a PKK'ê ye. Bi zimanê kurdî zaravaya kurmancî hatiye nivîsîn. Di sala 2016 an de ji Çapxaneya Azadî hatiye weşandin. Û îro mijara xeleka me li ser cejna Newrozê be. Her kes amadekariyên Newrozê dike, me jî mijara xeleka xwe li ser Newrozê hilbijartiye. Wek em dizanin Newroz ji destana Kawayê Hesinkar dest pê dike. Lê wê pirsa me ev be. Şehîdê ku bûye sembola berxwedanê û bi navê Kawayê Hemdem hatiye naskirin kî ye? Pê bihizirin bê kî ye wan binerin bê xelkê Rimêlanê jî çi bersivê didin me Em gera xwe dest pê bikin ha. Ez bêm cem te. Ez ê pirsekê ji te bikim. Merheba ji te re. Ça ez ê pirsekê ji te bikim. Zanî bê zê xelat kir din te. Tu ji wir ve hatî me got me bên cem te. Em pêşî navê te nas bikin. Navê min Daliye. Daliye em jî televîzyona Stêrk TV ne. Bernameyê pirsa me xelata we. Serçava. Sağ Em ê hinkî ji wextê te bin. Em ê pirsekê ji te bikin. Zanî bê zê xelat kê bidin te. Kerem ke pirs ke. Tamam. Tu hazir î? Tu pirsa de jî hatî yan na? Dê hesab. Na va Newroz tê te tu hazir î te ji Newrozê re hene? Yani kêm. Çi Belkî kêm yani? Em bijin belkî Newroz nebe îsal. Çima? Welo ji ber va awdayê. Na wê hebe. Her sal heye. Çi sal çi jî çê dibe heye. Xwedê bike. Erê. Na na wê hebe û û go Newroz çêbû ji mir dua ke. Ta pirsa me jî nêzîkî Newrozê ye. Tamam. Şehîdek Navê wî Kawayê Hemdem hatiye binavkirin. Yanî Kawa li Muasir. Ew şehîd kî ye? Ne şehîdê ewilî ji ber ji ber wî Newroz çêkirin. Kî ye navî çi ye? Niha di Newrozê de gelek qurbanî çêbûne, gelek şehîd çêbûne. Kurda gelek qurbanî. Bes şehîdek navî bûye Kawayê Hemdem. Yanî Kawa li Muasir. Ne ew Kawa ew ê. Kawayê Hesinkar heye, Kawa li Heddad heye û ev bûye Kawa li Muasir. Kawa. Ez ê ez ê nava ji te re bêjim ji bo ser te sivik bê. Ez ê çara ji te re bêjim tu yekê bineqî. Çê dibê? Ya yekê Akif Yilmaz. Tamam. Ya diduwa Kemal Pîr. Ya siya Mazlûm Dogan. Ya çara Elî Çîçek. Yek ji van nava, yek ji van şehîda navî kirine Kawa li Muasir. Ka bêje, ka vegerêne. Akif Yilmaz, Kemal Pîr. Mazlûm Dogan, Elî Çîçek. Mazlûm Dogan. Mazlûm Dogan e. Ez dibêjim a. Ê. Tu dibê belkî yan na. Tu ji ber te bihîstiye. Ev ji a bilmem. Beriyan hate bihîstiye. A. Ê. Sadî sada ew. A. Ê. Mazlûm Dogan di zindana Amedê de şehîd ket ne? Mazlûm Dogan. Erê. Te divê ew a. Ew bê yanî heke bersiv rast be ez ê xelatekê bidim te. De bila ew bê. Bila ew bê. Ê naguherê. Sedî sed. Ez ê heta sisiya bijbêrim. Tamam. Te may ser wê ez xwe tu may ser wê. Te guhar bê min guhar. Tamam. Yek. Di do. Bila ew bê. Bersiva te rast e ew e. Mazlûm Dogan navê bûye Kawayê Hemdem di zindana Amedê de bi bi agirê canê xwe Newroz pîroz kir. Ji bo ez ê xelatekê bidim te. Tamam. Xelata me jî ev e ji te re. Pîroz bê, destê te sax bin. Xêr bê û Newroza te pîroz bê. Sax bin. Ka ez bêm cem we. Ez ê bêm cem we ez mêvanê we me îro. Merhebe ji we re. Hûn çawa ne? Çi halê we ye? Baş in? Çaxê we bi xêr. Tu telefona xwe xilas ke ez ê werim cem Yadê. Ez ê Yadê tu çawa yî? Tu baş î? Navê te bi xêr? Şemsa. Şemsa hûn xelkê Rimêlan in? Erê hûn xelkê Rimêlan yan hûn gundan e? Na wala me alê Rimêlan. Wa. Erê wala. Yadê hezirê te û Newrozê çilo ne? Wala. Biha ye tişt biha ne û. Wala me jê hazir kiriye. Me hazir kiriye lê ne gelekî. Ne weke carî. Wa. Erê wala tişt biha. Ez dibêjim îsal xweştir bê. Xweş inşallah xweştir bê. Na na îsal xweştir bê. İnşallah xweştir bê û her her xweş bê û. Erê her timî Newrozê de dilê me xweş Erê wala dilê Kurda xweş bê û. Em çi bikin elhemdullah serê we sax bê û. Wey tu sax bê Ehla û sehla Xwedê we jî ji me re bihêle. Sax bê Rabbî. Ez ê pirsekê ji te bikim. Ehla û sehla. Tu zanî bez ê xelat. Tu dikarî alîkariyê ji cem wan jî bixwazî. Ehla û sehla. Tamam. Şehîdek navî bûye Kawayê Hemdem. Yanî Kawa li Muasir. Bûye sembola berxwedanê. Di zindana Amedê de şehîd ketiye. Navî wî çi ye? Wallah ez nizanim xwediyê malê pirse ez nizanim. Xwediyê me qey ne xwediya malê. Xwediya malê me ez nizanim. Ka ka em se jî bipirsin bi xêra ka. Ew zanî ew Ka tu çawa yî? Seçava. Ka navê te bi xêr? Hesen. Hesen. Tu xwediyê malê yî? Erê û yadê ne xwediya malê. Xwediya malê me ez nizanim wallah çi. Vî wextê zilam xwediyê malê ne ne piyek. Wa wallah ew in. Ne ne. Ne ne ew in. Zilam. Wala em nizanim bes ew in. Ena her kes xwediyê malê ye. Me pirsek jî alê kir. Me got Kawayê Hemdem, Kawa li Muasir. Şehîdê ku ev nav lê hatiye kirin. Ew şehîd kî ye? Ey navî çi ye? E. Ez ê çar bersiva bêjim tu bineqîne. Tamam. Jêr hazirî. Tamam. Akif Yelmaz, Kemal Pîr, Mazlûm Dogan, Elî Çîçek. Elî Çîçek. Elî Çîçek. Çima ew? Ê her çekî dî ê go ne ew. Wa. Ka pê bifikire. Kemal. Ê. Humus. Ê. Ya dê dibêje çi ka? Ya dê nizanî wallah. Ê? Mazlûm. Ê? Mazlûm. Mazlûm Dogan. Û ew bê Elî Çîçek. Tu dibê Elî Çîçek. Ê tê serê bimînê. Û ya dê tê serê xwe bimînê. Ê? Xelas. Ê? Tamam, bersiva rast Mazlûm Dogan e. Ya dê zanî. Nala derket ew xwediya malê ye. Ew xwediya malê ye. Serê we ji me re sax bê. Wey tu sax bê hadi ez ê ez ê xelatekê bidim û ez ê herim. Tamam ev jî ya te pîroz bê te û destê we sax bê. Newroza we pîroz bê. Wey tu sax bê. Xatirê we bên di xweşiyê de. مرحبا شلونك؟ على راسي خد شو اسمك؟ معن. تعرف عليك معن يعني تعرف تحكي بالكردي ولا لا؟ عربي من ايمتى انت انت سكان هون؟ تقريبا ست سنين آه، يعني في رفقاتك كرد شوي. ولا لا؟ في بس يعني شوي مو يعني نظامي يعني شوي هيك يعني طقطقات يعني ايوه يعني هيك تفهم عليهم شوي يعني بس مو- تفهم آه، طبعا نحكي تفهم يعني ايه يعني افهم إيه. شوي مو آه. بمناسبات نوروز انت تروح آه، على الحفلات ولا لا؟ آه، يعني مرات اروح لا إيه. مرات هلا في عندنا سؤال تمام متعلق بموضوع النوروز فراح اسالك سؤال واعطيك اربع خيارات وانت تمام. تختار خيار تمام وحسب. اختيارك نقول صح او غلط اذا صح نعطيك هديه تمام ماشي شهيد تم تسميته بكاوى المعاصر تمام هلا ملحمة او اسطورة كاوى الحداد اكيد انت سمعان فيها تمام في شهيد اسمه كاوى المعاصر يعني جدد هاي الاسطورة تمام وهو استشهد بسجن آمد تمام بدي اعطيك اربع اسامي وانت تختار يعني اي شو اسمه هذا الشهيد إيه. تمام تمام. ماشي عاكف يلماس كمال بير مظلوم دوغان علي تشيتشك علي تشيشك علي تشيتشك ليش اخترته هو؟ لانه يمكن سمعان بي او هاي او هاي يمكن الاسامي سمعان. ثانيين مو سمعان فيهم لا مسألة اسمه كاوى المعاصر تمام سجن آمد او سجن ديار بكر استشهد هنيك مم. تمام وبليله النوروز يعني ليلة إيه. يعني إيه. بوقفه النوروز فايش اسمه هذا الشهيد؟ اعطيتك اربع اسامي عاكف يلماس كمال بير مظلوم دوغان علي تشيتشك وانت اخترت علي تشيتشك ايه ضل على علي تشيتشك ولا تغيره؟ هذا واذا غلط مظلوم دوغان غيرته إيه. ليش؟ إيه، لانه يعني انا رفقاتي كراد وهاي حكوا القصة يمكن جابوا مظلوم دوغان يعني سمعان- ايوه سمعان هيك بالقصة. السيرة وهاي ايه إيه إيه هو. قصة- هو هذا هو؟ قوي بذاته الموضوع جواب صعب منين انك غيرت وعلى هذا الاساس رح اعطيك هديه انا تمام آه، راس. ماشي وهي هديتنا شكرا. مبروك عليك ومبروك يبارك. عليك نوروز الله يبارك يسلموا ايديك آه، راسي. يسلم يا رب آه، بخاطرك هلو قوت بيشترى تشاوي تباشي حالتك شيا ام دو دقائق وقتي تبن ابي برسك ايش تبكي كرمك تزعمي من خالاتك كيف انت سلام. تمام نبي بخير محمد زكي محمد زكي اب سياراتي تدس شو خدي وقومش في حريب تشكيشو اه خبراتي والله تشاك وشتري زنقار بقري باران هاتي ابو يا حري عرب خدي اره حالا حضرتم نوروزي چنه خدي ام بحوران كنجي وري مهنا كيف خوشی نه الحمد لله اره لو هیجانک مرو دگری بری آه. نوروزی عرب خدي یاری ام کرد حاملن روجا ما یمانه عرب خدي اره از پرسه که گریدای نوروزش تبکم زیده وقتی تشینا بيجا تمام شخون تلفزیون استیر کن أمم. اره ام پرسه تیم زانی ام خناطات کنوا بله اره شهیدک أمم. بویه سمبولا برخودانی أمم. اه، ناوی وی بویه کاوای همدم بله اف شهید کیه ناوی چیه خدي لا يبي هذا كان كاوى المعاصر بعربي جد بيجن كاوى المعاصر اي والله زاز شويش متى زندان آمدی ده شهید کتیه والله قالك شهيد كم يم نزام بك شام تمام انا خوازي نا چهار روا بيجم تي بنقينيش بوا تمام هذا بله. شرح سانكا بله تمام عاكف يلماس مم. كمال بير مظلوم دوغان علي تشيتشك علي تشيك واو آه. ادي شرح بكنم عاكف يلماس كمال بير مظلوم دوغان علي تشيتشك زندان آمدی ده شهید کتیه بویه سمبولا بر خدای دشوا نوروزی ده آگر دادایە جان خدای بر آگر و ناوی بوو کاوای همدم یعنی کاوە المعاصر یعنی دەستانە کاوای هەسنکار چاوە بوو بله. ئەوەی نوو کرد خدي قصر یەکێ بنەقێ توش تو شەنسی خوار ما ما يك نقاد بناوه ئێ آه. نزانم كيف؟ مظلوم نزانم یەکێ بنەقی بژم بێ ئەوە مشتەر نەگوتی عەلی چیچەک شاشە یان ڕاستە هی مشتەر نەگوتیە ئەما ئەشەد بێژم پێ فکرە تبێ ئەو یان نە ئەو یان تێ بگوهارێ اوه ئێ اوه عەلی چیچەک اه سەدی سەد صدي ناگوهارێ. صد گۆشاش بێ شاش وخلفان عاد زنابش. خلفان خدي نعم إيه. عاد زناب. برسڤ ڕاست آه. مەزلوم دۆغانە نولو ئەرێ محاولە مەگۆ بەگیت بگارێکی تە نەگوهارد تشاك تەمام قين باشە الصبي منينا ئێ بەلکی دیسەج دەستێتە سابن ساو بێ، سپاسیاتە رحمەت لێ بکەن باوێتە. و نەورۆز تە پیرۆز بێ ساوي رحمة ساوي. الله تشكت بيجن. ساغيات وای تهرە بێ بخاترێتە منت خۆشیە دە ساوێ. Qewet wê ji were. Çawa ne? Baş in. Wey sax çi dikim tolikê jê dikin. Ê min çawa ne? Kaz bêm cem kê ji we? Ê kî ji we jê hatiye? Kaz ez bêm cem te merheba ji te re. Çawa yî? Baş im sax çawa yî? Wey sax bê hûn tolikê jê dikin. Erê wala me êvarî ji xwe çêkin. Êrû çîva we tolik e. Erê hûn çi dikin? Hûn endamê akademiyê ne? Me endamê akademiyê mamoste. Wa. Ê baş e hûn derketine navber hûn ji xwe re tolikê Erê jê wala dikin. saet 5 bû me xelas dikin me ketine nav şîngayî ji xwe Ê re. baş e bijî. Ê kam navê te nas bikin? Navê min Rozay. Navê te Roza ye. Tu ji ku derê yî Roza? Ez ji Qamişlo me. Tu ji Qamişlo yî? Tu li vê derê hatiye akademiyê? Hatine Romeylan Akademiya Dorşîn. Ê de baş e. Hevalê te jî bi te re ne hal e? Em ji mamoste ne bi hev re ne. Hinek ji Em pirsê- Hesekê ne, hinek ji Amûdê ne. Em ji televizyona Stêrk TV ne. Ya li Em ê sala. pirsê bikin. Em ji te bikin yan ji wa? Kifadeyê tu çawa bir te heval. Hevalê te wana hûn ji pirsa re hazir in? Ê? Kî ji hazir? Ê ka hûn jî bên nêzîk nexwe. Hûn jî. Hûn hûn û tolka xwe hem bi hev re bên. Wer. Wer. Kamera. Navê te bixêr? Ronahî. Ronahî. Ronahî te gelek tolik daye hev wala. Navê te? Emîna ye. Emîna. Ê te? Şîlan. Şîlan. Wê heme endamê akademiyê ne? Tamam baş e. Ez ê pirsekê bikim. Tamam. Pirsê ji we hemû. Û kî bersiva rast bide ez ê xelatekê bidimê. Tamam. Erê kî bersiva rast bide ez ê xelatê bidim. Tamam. A. Ya ya ku şaş bidê ji xwe şaş kiriye. Tamam. De baş. Haziriyê we ji Newrozê re hene yan na? Belê me cahiz kirî. We xwe hazir kiriye? Hazir in jê re. Tamam baş e bijî ji we re. Pirsa me jî girêdayî vê mijarê ye. Tamam. Şehîdê ku bû sembola berxwedanê û bi navê Kawayê Hemdem hatiye naskirin kî ye? Kawayê Sinkar bû. Kawayê Hemdem yanî Kawa li muasir. Bê bihizire. Ez ê niha bêm cem te. Kawa deqakê. Ez navî zanim bes Ka tu jî pê bifikire heta ez bêm cem te. Ê te. Ez jî dibêm Kawayê Hesinkar bû. Kawayê Hesinkar destan ji cem wî dest pê kiriye. Berê. Hema wextê ku çû serê Dehak şikand. Erê. Tamam. Berê. Lê Kawayê Hemdem. Kawa li muasir. Ka ez ê bifikirim. Tu jî pê bifikir. Ê te. Ne Mazlûm Dogan e. Ê? Ne Mazlûm Dogan e. Ê tu dibê Mazlûm Dogan. Tamam ez ê vegerim. Ez ê vegerim. Ez ê vegerim. Ez ê çar nava. Niha ew destpêkê Mazlûm Dogan. Ez ê çar nava bêjim. Tamam. Û hûn ê bêjin kîjan ji wa ye. Tamam xeyara din. Tamam. Ya yekê Akif Yelmaz. Ya diduwa Kemal Pîr. Ya siya Mazlûm Dogan. Ya çara Elî Çîçek. Tamam. Vana ê hundirê hebs zindanê de bûn we xwe şewitandibû Mazlûm Mazlûm Dogan bû yanî em zanin be û Akif jî bû. Ê te dibê kîjan ê te? Ên jî Mazlûm bû. Ê te dibê Mazlûm Dogan. Erê heval min ji xwe Mazlûm Dogan xwe şewitand roja Newrozê de ew jî bû keway. Te got navî nayê bîra min. Erê min me ez name dît. Bes te nav gotin wilo. Ê te dibê ew e. Mazlûm Dogan ê te jî. Belkî şaş bê ha. Ez dibêm belkî Kemal Pîr be. Ê te dibê belkî Kemal Pîr. Tu xwe wek wan nakî. Na. Ê? Tu ji wa Cuda. Tamam. Ê te te serê bimînî. Em ber amil. Serê dibînim e. Mazlûm Dogan tê bimînî. Tamam. Hûn her du Mazlûm Dogan, ew jî Mazlûm Dogan, tu Kemal Pîr. Tamam. Hûn ê seriya xwe bimînin yan na? Ê? Seriya xwe. Ya ku ser kevê mê xelatê bidin. Ya ku bi ser nekevê tolka godayî hevdu mê bibe. Tamam. We got çi? Tu seriya xwe may? Mazlûm Dogan? Mazlûm Dogan. Tu seriya xwe may? Naguherê. Tamam. Tu seriya xwe may? Naguherê. Tamam. Û tê? Ez jî seriya xwe dimînim. Tu jî seriya xwe dimînê. Tamam. Bersiva rast Mazlûm Dogan e. Tamam. Sisê wê xelatê bisin ya çaray tolikê bidê. Tamam. Tamam baş ez ê xelatê we bidim we û û karê xwe berdewam bikin. Tamam baş e. Ev ya te. Spas. Wê spas xweş. Ev jî ya te. Tamam. Û ev jî ya te. Wê te gerek tu tolikê bidî. Tamam wê sax bê. Tamam baş e bijî ji we re. Distê we sax bin, bi xêr bin û Her serkeftî bin û Newroza we pîroz bê. Xatirê we. Xalo merhaba ji te re. Tu çawa yî? Tu baş. Çawa yî tu baş î? Sağ bûn çawan. Wey tu sax bê. Tu ji ku ve tê wilo tu eceleyî? Ez mustecil me herine înternetê bidin. Wa ez ê pirsekê ji te bikim beriya ku tu herî. Tamam. Pêşî em te nas bikin. Belê kerem. Navê te bi xêr. Navê min Bengîn e. Bengîn. Em jî televîzyona Stêrk TV ne. Em mêvanê wey rimêlanên îro. Serçawa. Wey di sabê. Xweş bûn we dîtin. Wey di sabê. Em gelek car bin mêvanê Stêrk TV. Ê de baş. Ronahî TV ekter şî bes. Stêrk jî tamam. Îro tu mêvanê Stêrkî jî. Tamam. Û em jî mêvanê we ne. Her bijî wara. Wey di sabê. Em ji te bernama pirsa me xelata we ne. Belê. Em pirs dikin. Ê ku dizanîm xelatekê din we. Tamam. Erê. Ez ê pirsa xwe ji te re bêjim. Hûn kî xitiyar bûne lê me belkî bizanin. Na ji xwe xitiyar gerek vê pirsê zanibin. Kerem. Şehîdê ku bûye sembola berxwedanê û navî bûye Kawayê hemdem, Kawa al Muasir, kî ye? Şehîdê ku di zindana Amedê de şehîd ketibû, bû sembola berxwedanê, êvara Newrozê bû. Mazlûm Dogan bû min. Ê? Mazlûm Dogan e. Belê. 100%. 100% Mazlûm Dogan. Ka derbarê wê de tu çi agehiya dikarê bidê me? Wilo wilo hinekî malûmata bide me. Ê ne. Ê? Çikî wilo deqekî zor tê xwe. Berxwedana zîndana me ne ji xwe kiriye ku em niha gihane vê asta henî yanî ne bes berxwedan çekê ye yanî bes enewa zîndanê de berxwedana konkirîn yanî ji çekê zêdetir bû yanî kir hişt kir ku berxwedana wa nû dijmin gorî wa meşê wa dijmin gorî xwe meşand ne dijmin ew meşandin yanî zîndanê de jî Wa tehekum bi zîndanê kir yanî xwe bir birçî rojiya birçîbûnê dest pê kirin heya bigin dawiya şehadetê yanî. Ev na yanî kêm nêv insana de de yanî tê peydakirin. Ne yekî giha bê astakî mezin di qenaeta wî de û bîr û bawerî ji bo welatê xwe giha vê astanê heya zîndan jî ji ber cihê berxwedanê jê re. Heya roja weke îro ji me re jî Her însanekî bixwaze azadiyê û aramiyê jiyan bike lazim e Mezlûm Dogan û hevalbendê wî na ji xwe re bike mînak yanî heya mû karibe ber xwe bide yanî. Rast e bijî ji te re. Destê te sax be. Ev kêfxweş bû me te dît. Ez ê xelatekê bidim te beriya ku te Hevalê Rengîn me ez ê koma Codî bûm berê niha koma Serhildan ez ê çand û hunera Rimêlan Ê baş e mana xwe hezirê te ji bo Newrozê baş hene. Temam înşallah. Ê baş e. Newroza te pîroz bê û ez rabim xelatekê bidim te beriya ku te herê. Ev jî pîroz bê li te. Destê te sax bin. Te bi xêr herê. Oxir bê. Bi xêr biçê. Wey tu sax bê. Te her hebê. Wey tu sax bê. Oxir bê. Ser çava bi xatirê te. Xal merhebe ji te re. Tu çawa yî? Tu baş î? Halê te çi ye? Mihyedîn. Navê te Mihyedîn e. Belê. Tamam. Tu bi ku de diçê wilo? Ez diçime malê. Tu diçê malê. Ha. Berî got herê me te sekinan. Em televîzyona stêr kin. Ser çava. Bernameyê pirsa me xelata we em pirsa dikin. Ez ê pirsekê ji te bikim. Belê. Tamam. Pirsa me ji xwe girêdayî mijara Newrozê ye. Tamam. Şehîdê ku bû sembola berxwedanê û navî bûye Kawayê Hemdem. Kî ye? Mezlûm Dogan e. Mezlûm Dogan e. Û yê Kurdistana Sûrî bi Adem. Silêman Adê. Silêman Adê. Erê rast e. Erê ê got. Divê yê xwe jî ji bîr nekin. Belê. Ez xwe hemû şehîdê Kurdistanê ne. Awa qeder guhartiye. Belê. Û awa bi xwîna xwe em ê ji te ser lingê xwe. Ne wile ye? Belê. Erê. Tu divê kawayê hemdem? Mezlûm Dogan. Tu xwe jê bawer î? Tu ji xwe agahiyê te ser hene? Çawa te gelekî ser hene? Erê. Wek wê tu karî tiştî ji me re bêje bes hema wilo. Mezlûm Dogan endamê qiyada Partiya Karkerê Kurdistan bû. Û xwe di hepsê de xwe şewitan xwe kira agirê Newrozê, êvara eyda Newrozê xwe şewitan xwe. Û bû sembola berxwedanê û qeder guhert. Belê rast e bijî ji te re. Ez ê xelatekê bidim te berî te rê. Ji ber te bersiva rast da me. Tamam ez xelatekê bidim te. Tamam. Xelata me jî ev e. Em din te pîroz bê li te. Destê te sax bin. Û cejna Newrozê li Kurdistanê hemûkî pîroz bê. Wey sax bê û li te jî pîroz bê. Bi hêvî ne ku bê. Cejna serkeftinê ya herî mezin. Bi xêr biçî. Destê te sax bin. Xatir oxir bê ser çavê. 612 sal berê zayînê, Kawayê Hesinkar serê Dehak jê kir û tevaya xelkên herêmê ji zulma Dehak rizgar kirin. Ev roj. Wekû roja nû ango cejna Newrozê di her 21 Adarê de heta roja me ya îro tê pîrozkirin. Di sala 1982 yan a zayînê de di hundirê zindana Amedê de Mazlûm Dogan agirê Kawayê Hesinkar bi canê xwe bilind kir û roja Newrozê bi agirê bedena xwe pîroz kir. Di bin dirûşmeya Berxwedan jiyan e, Mazlûm Dogan ji tevaya gelê xwe re got ku Newroz pîroz be. Bi berxwedaniya Kawayê Hesinkar û berxwedaniya Kawayê Hemdem Mazlûm Dogan heta wek roja îro di her 21 Adarê de gelê Kurd û tevaya gelên herêmê ên aştîxwaz roja Newrozê pîroz dikin ango cejna vejînê. Îsal 2022 ye cejna Newrozê li we hemiyan pîroz dikin. Li vir em digihêjin dawiya xeleka xwe. Ji vir heyanî heftiya bê hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de.